Mwancho morigereria Ogetembe TV hobutko bwe 20 na rimo asomutinyiga okabero mwako igabwikiri bubere 25 okurwa asobo gatagati bumuchubo songwe county ya Kisii chinsa nibere chia bono butukongo kwarigania semesa ikionga chinsa ibere tosanga asobwamo na korigeria ari ayenekiwe aseri tukeriga kurwa semambe yarenge ntambe na bwego buna butamba ari abariki baito bamangana babere bagosangera na kwenekia buna noche ko yanyora senkirerengi ya karibu sana bari bonsi bagotobwatire kurwa se chinka cyaba se TV abari babwata chidekoda cha Zuk Getembe TV channel number 38 na bari bagotobwatire kurwa sensemo yemitandao kurwa sensemo ya Facebook buna Getembe FM sensemo ya YouTube buna Getembe TV abari base website ito www.getembetv.co.ke chenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson makoordinator ko chiko bwatara nere kurwa sensemo yomuntu bwe manyerio kone kyabunango kumanyatura senkirere ngiyo mwancho muri ari tukeriga keraba na inchi bense ya Kenya bagendete kurwa ebirero byabo kubwatakana no gosiria obugima kwaye Wafula Chebukati oyo honyare ko bagagorwa araseke tambe na igasiro obugima bwaye kagendete konyora obubwenya asenya gitari ya mukuru ase county ya Nairobi ase amate yaye yanyare ko bakegweso kyomba solero na konyara ko bagekuraria senchira ya bene ogosira kwaye Wafula Chebukati mwancho murigere Wafula Chebukati ni ganyare ko baga koba omuraibwe kyombekeri getenderete obochori ne chimbebe aiga Kenya kia IEBC ase chintundebere ase anyalta ko bakago tendra obochori ubone gatu mwaka bwe chiri bubere na 15 na ibere na bwigo mo chikura chinene cy'umwaka bwe chiri bubere merongevere na ibere hecho cyanya to bachigo twara obotutukanu obonge egento kire to bwege gati abananchi konyara ko baba ko mocha ekyombe kyo negati abakori emirema se ekyombe kyo ya ABC konyara ko baba gwetigia emiremo habande obokoreri bwabo gaika omweri mwanchumo rigari abange babere bakomunyora asobokoreri bwaye buna omo wakili abange boygo babere bakomunyora buna omo anasiasa yorengo mubwatani bweke makia ODM ase chinga kichama ega na boygo ninyure na nyatko bagakoria ekirogo ase okoriyo bojumba sensemeria kurwa sorongorori rwa Western Kenya seboiganya tuko bakago chorwa numurai bwense ya Kenya omukoro mweshimiwa Uhuru Kenyatta gochego tendre kyombekeiga kya IEBC hasa enegeti obochori bumaka bwikiri bubere na 15 na ibere na bwiga kanyara ko bakago chorwa sentundende ya kabere yogo tendre obochori bumaka bwikiri bubere na merongebere na ibere goiko gosira kwayo murai bwense ya Kenya Moskole ya Muruto mokonyo yemoske Kithure Kindiki na bwigo mwaziri monne mweshimiwa Musalia Mudavadi humo speaker monne bunge no mushimwa Moses Wetangula negatia baribande niko babere bagwesokya na kurwa engora ya bogocha se chiamate abasani na boigo abamenyi kurwa se ensemeria omushimwa Wafula Chebukati akurwa na kuroiga kurwa se getasene kya Getembe TV na boigo Getembe FM togotumana intwe engora hito ya bene gocha se amate abasani na boigo babwatani ebe amate yaye Wafula Chebukati negati yari nkwarigandrete ase ekionga chinsa ibiro mwancho murigeri abono ikaranso ike obe na intwe komweri Mwancho muriere karibu sana kera ona Chicago kumanya bono ense ya Kenya gendrete kurwa ebirero byaye kubwatikana no gosira kwaye Wafula Chebukati ni gabari bagendrete gwesoke na boigo abana inchi ego kwandra ogosira okukwaye hase umurayo bwango igabo somo manyibwa mangana ge siasa kurwa sorongorega rwagusi Jona Ondie kiniganya ariko bakago esokya nere na gokwandra sabari yaye mwishimiwa Wafula Chebukati hase bonanya ariko bakago kwandra emiroberio ebosega temiroberio nyatko bakago ikirana kirarenge ase oboiko bwense hasanya ariko bagakuru kuboria boigo gochya sabarai koene kyabunango esokya bare na koigwa riogi ria bananchi kero bari getego ikirania emiroberi yabo yobokoreria se chiabisi no bigama bagari banya ariko babakonyora iyo koene kya obokoreri bwabo gochya sabananchi bensi ya Kenya omwana siasa kijana kurwa se semo ya Bonchari iga Kisii County inataka gutuma amagombane ase family yo mugaka Wafula Chebukati uyo kabiro munyakerogo weke ombe yokora oburai bwa bobochori ga Kenya IEBC muna momonyete mwako na kolega sia miakili ya tusitaga kora akaritaya otadiga senga kili akolte gasi amandamano na bete Kenya ga abantu mbalete ngatakolte haki so ndomanyetinga era mwenyene neke na akolte haki osakolte haki eka to kunyo muntu no kivuitu nere amarami kona bete tukaranga kimintu bya maberte eto atenga kinto kumujaji ntuntu nyasaye lakini nyokote haki nyasaye tigamusini onyakote haki bono ninde nabokoranga
engencho atwara muchando ye ntokunyuma yenga kyolenge ngote abaiga eketo songura Chebukati buna barai gose bali mo koroko le gasien kongo senjo ai business gasien kongo sana talenge mondo le koroko ngosina bwata magoko gosina bwata bororo bone bwese sura ya lenge flat igo sura ya Chebukati ko to kumangera ko gete negera eta ko gete ekinga tanga ne gento ke monacho tanga ki under pressure you should just maintain an emotionless face utabwati emotion situations lakini ngote bia bali bako chiko bona sa IBC sauti ya wananchi ne sauti ya Nyasaye aba latini batanga vox populi vox dei onye ko nyomba abonya wananchi batenga ki oyine to kochora ayo chenchi ayo monto yomo to koseseneka lakini nyeje Chebukati koteka singia sinya sana amanyete tiganya samu be kasakaya lakini yokota makoso Nyasaye tigambugambi bweka ina maunda arunje buno nkeni jona bondieki kuruga bonjali yabo kusi yama tuguska bosio mwancho murigeria eamateyemo korwa sekenyoro kya Masakwe ekigutoka ase ward ya Sensi ebunge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii nigere numuichano maega yomumura hoyo mubwenkeyo bwe myaka 13 konyara kobaga kwirusia obugima ase nchira yokonyo esumu nige gotebekana ngani ganya tukobaga kwirusia obugima maega yaye kurinwa engeria yaye chiringi chiri bwisato nechimisano na isato ekyanya tukobaga kwenekya emirimo yaye korwa ase chinsemecho egekorekyo nigo bono kyare nturu muichano ase mateyo ase egotebekana ngo ikira bwani ganigo obutuki bwacha kigori morioka nekyombekeria DCI gochakwanekya ningikerete omusayo ga kwerusia obugima ase chinchire cyo cyo botutukano unagotumanya umurikito Daniel Ontiri ebikole bibasaye bemyaka emeke wita haso kunywa chisumu wesungia negati yabo korwa chingoli chingaki baganitie wesungia ase sub county ya Marani nigo berekanire komentekana na mono asa matuka bwangoiga na segekore getaseni kyagetembe kumurikira rero nkuru ase kenyoro kya Masakwe kigotoka Sensi ase county ya Kisii na senkeiga omusao yomo bw'emyaka 13 nigagotebekana gwita haso kunywerio gento keretete obororo bonene arenge chinza isanemo nkuru mugondo nganyora raire isiko ngobori abana barenga roro bagantebinga nesuma nyure ngochiko baboringa nkyanywere esumu mbamanyeti asengenjo tamenyete nkaga yamenyete obuiri bwaye bona aru etororo agachaga aika taberese tinga muchando kiorenge agakanse igorende baujikori bakanyora ryogeria nsemo ngamubogoringa umunyokenya githari ya Marani sub county bagatema kumusugulikira lakini egasinya Nyegusira Dickson onsongongeri oyokonye omenyete oboiri akobakonya chigasi chanka asensemo ya nyakora ime ya kegogi nigachetenka sobo kagechiri na magaye hagaikirania egekorekyo aseno nyinabo atigete liuko magega elino nyinabo lialikire amadeni aye kuruasa abantu babere aisaine chiringi chiribusato nechimisano na isato nechinamba chabo chechisimi ayo egotebekana konye abwatiri hasege kegetambe musubati ya so mwana yamenyete kere mwana yachete kurwaria koranga mbago sainete kurwo sobo so mwana ikonyari igentu kyo gukumia musubati uyu mwana itugwete nga na rorose tino ne ngoli mwa chayo akamorose breakfast and mwana uyikwansa agachire school to make the matter to be more worse than waza musubati umwabo oyo moisio ya monya gosira kubwati musubati ina na jeta kamoira akamubiko aka mwana akanga kwande school kera baibuli baikororo umwana uya kamanya gotanga taba umwanyeti igapidi aba kenyoreke makuruga igakaimuka kagendororo gachikugamba manganayi igagotanga gento ngiyara akorerwe ere no muntu manyekane tandose kero umwana uya asirete no nya gitari abutachiti aso bwiri bwae bateba egasiaroro no boingi obonia no botumeki bibinyugwa byogotindia egento nonye nabo bagania kebekwe boronga sebali bono oyo kwete no mwa muntu gatatokure ali bwoye bone serikali tokonye umusubati oyo atwereso bugare twatwarira umusigo muritonto bwatikende tokoni tochigo balera omwana oyo ito kurubuthirige theni kyagetembe kurega se county ya Kisii litrene ngoruko Daniel Ontiri
Tukusikabosio mwanchumo rigereria mugavana bwe kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo na biga babwatani okorwa serikali ya kaunti yo nigo bacha kiasi nchira ya bene etaro ya magendro yokorotota na kuringoria kwagacho no gukinwa ebirengo ebyechipara ase chinseme cyo murubiro yoberego kugendera asa matuka mange bono ase serikali ya kaunti yo rigeti kuigora chipara chinya na bigo kugendera chiri chirororo kwaneke bona bamenyi be chinsemo ase kaunti yo mbachi kugenderia ase nchirengia taro mugavana nigo yanekiwa ase ward ya Nyamaya asanya rakobaga kuriira yugo cyakoneke muna chipare cyo nchichikwaga cyo ase chiwodi fune nchiremo yugo chikorobya obasombi na kubakonya bamenyi be chinseme cyo kwegenderia semiroberio yabo tambe unagotomanya muri kito Fatgad Gisemba Namatuko emerongo ebere na kianda aerire gesa omugavana bwe kaunti ya Nyamira kubwaterana n'aba MCA be kaunti ya Yeiga amo ne wizara y'echipara wasioria chimashini cyokoroisia chipara nigo rero omugavana oyo akora itaro ya bene ime wodi ya Nyamaya abwase okoroisiwa w'echipara echiga gochakirete na akorora ase amagenderero ayaiga aikeire ase etaro eyeiga y'omugavana Nyaribo nigo abayenekeria abamenyi be wodi eyo ya Nyamaya una nigo kilomita gwetania isano ase chipara chinya chaigurwa ase ewodi eyo nabo igo chipara kilomita gwetania 15 nigo charoisiwe ero twa bekali tukeri tutare chibara cha Nyamaya wodi sore gasi yakorirwo na ndineriye ganero okoro tumutu Antonyori chingina wachiro sirwe. Mona nyorere nyerera ake maybe during phase 2 to yigore. Ende nkubori abantu. Onyoro bawarwaro ne bara emeri na batokoro rusho bekoro. Wasi Nyamaya twaigore chi kilometer 5.2. Tware kilometer 16 kilometers. Echi de kiranga 5 kilometer twaigore. Tarabe ko chinja kubikwa phase 2. Ochakera ewiki enya nigo chimashini echo chirache kuchaka chipara cha wodi ya Bomwagamo ejwe gotoka imeye bunge ya North Mugirango nechinga ki echecho nigo chiragende ase ebunge ya Burabu ase ewodi ya Kiabanyoru abwase entunda entangani umugavana oyo arachikorema chipara kilomita 15 asekera ewodi lakini ase nje bari bandi baganyete mono tractor chito chitorara kamera chibochi yanda north nechinde chiende burabu chikokora north chise west achiri chawara bichokora burabu chiende muyotutu asego yabetereri kiandi kilometer as phase 1 echibarechi from 20 to 15 aitorasuke mwango ori ukawanyita eranyare bara na kurase ensemo y'abamenyi be wodi eyo ya Nyamaya nigo baorokia omogokobo asumugavana Onyamira maiga yo kubaretera amagenderero ayo bantu baito banyamaya wodi egento ko basaba tia chipale chisikwe ngo masa kurusikende kyose se chipale chinde cyo chibekira magena maya murusia magena muye chinyomba chino mbo masa kuna kende kyonse chipale chabege tugaiga chitokonye in terms of security no ni omonta arwarire amiyo kibinya getani anje dwalete tindi go jiroje ere pikipiki yandete go roje nashukuru sana governor kumbe governor mtu nyamenyamaza kumbe anatenda mambo pole hii ni maendeleo yenye imekuja bwana governor tena endelea lakini kitu kubwa vile umetengeneza hii barabara haikukua tangu zamani utuwekee karabati yenye inateremsha maji sija mona ikiagera kabana kwa tororeira mabira unaitwa mugoraeri nturiko nyana guchiroje rero tokorete muneti mwato konyire puja mona maseseni kwe naende pare iterendwe tojerende twansi Hingo ripoti regatembe kurwase wodi eyeiga ya Nyamaya egotoka imeye bunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira nje Fatgad Gisemba
Yamano Morikito Fatgad Gisemba Norobote Rwa Magendra Senchira Yobo Ikirano Mwancho Morigaria tokore na se county ya Kisi nigo ya matemo kurwa se bunge ya Nyaribari Masaba hiyo yare koenekia omoyega bwa matanga bwo mwenya Tyson Mwindi uyo nyatako bakago toka se nkendu ya City Mochari se county ya Nairobi kanyatako bakago siroboge mabwa ya se chinchira chobo tutukano nigo ya mateyo ya nyarako bakego esokya na kurwa ebirero byabo gochia se serikali na bwega batendribon sibe sector yoborendi koenekia bunango korabari obotuki bunenchire mo gokonya eamate ya Tyson Mwindi enyore obwene bwae nabwo komanya ninki kiretere gusiria obugima bwae asenchira yobo tutukano unagotumanya Morikito Gabriel Nyakundi twenekerie obwene eamate ya Tyson Mwindi uyu umubiri oye otogekana asenkendu ya City Mochari asensemo ya Nairobi nigo yaganiriye konyora obwene bumwana obo uyu orenge omontereba w'ikigali cyenoa korwa asensemo ya Busongo gucyase umuchi o Nairobi obokora wabero bonge na obokora nobwaga Tyson yagasira. We are praying and we are urging the government erigenchera culprits bana yago brought to book gosinjara yoko mumenya nyaboke omwaka minga baranyare chingoro cyabo cyanyare go tulia nuko manyanga omura batatu mwana obo babwatiru ande lichiko yakorera asyae ebibago byete bigaito bumuruitu neje ko tebayiga omwana kubyateke bago dino bali mwacha bagete omurori ngomoke olinge kwe olinge wechoka kono ba muitire. Send one message s'abantu babiri abantu bali bayitete Mwindi babwate network na labda saa zingine unaya kwa hapo kukuja kujua tunaendelea kuchunguza kiasi gani. Isitoshe abayibi bali mule nonye mbali bayitutulenka kera mwayibire mwawulire omuntu egento isanekana keikwale kuli okunogosaba kwani nigo baganiriye serikali kokora obutukia sobwango erinde konyora obwene bwabo omuntu takiriya ndonse Tyson omuntu akaranse kerogo abantu bali abagitene waye binding wamumonyete kako gendi gari speed yarengise bakomutsinge bigoti babukamukawushe mbe otanyoreti igo Tyson gakwita sengenjo yogo tanyore mbe abarondoki akoyana agakola akaranse segari yae pura twate abatige serikali ende gushukira manganayo egere tumanya abantu aba bategete ko ibegari yane naba bayibete yo mugako mbatoke Kingo reporter Getembe kurwa sebunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisi Ninche Nyakundi Gabriel Toska bosio mancho morigeria goikase county ya Nyamira hasorobotirwa beno Morikito Fatgad Gisemba niganyara ko bakago taro musayo ma serieta Tyson busase aserieta Tyson kurase chinsemecho ward ya Bogichore bunge ya West Mogirango ase county ya Nyamira bunenchiremo yogoro totana koringoria obokoreri bwaya soko bwaterania emiroberio yoko enekia oboremi gutumika chinchera chekerero asabasae babori gwego esokya sobunge na kubwatera maboko oborimi obiga bugutumika chinchire kiga chekerero nigo musawo yanyara ko gakorera amange hari anyara ko bakagwetera nabo igo emiroberio eri anyara ko bagakobeka yoko enekia buna oborimi obo mbochiko nyara ko baboko mokonyere kwegenderia senchira ere engia oboremi ogogore egetekyo mogongo anene ase uchumi yense nigo rero twaira egetambukiro kyogotara goikasenga yomosae bw'emyaka 30 aserieta Niki Otiso kurase ekenyoro kya makairo ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira oyo obwate obumanyi bwokoroisia ebimeri aho byechindagira chingeni tokobeka bunaye cabbage chinyanya sukuma spinach nkobeka tole beetroots na hoho na ebiribiri eliendo so waigani kiteka egasi ite tokonya kora etogo tuta alafu twamanya kobekera abalimi bali baito ninki gose kya mwireretere gochaka oboremi oboiga nakorete general agriculture anga graduate omwaka 2018 so 2019 yonsis kona renge ali nale konya korigie gasi lakini bado na gatutire bimelinze
kere na ari gutute ebimeri birinse nabibeka gosendiri omoremi akiro korware nkomotomera kere biamoikeire onte inge ebimeri birie ebiomete mwana nari nachagete koriinga nakingo koranga expand market yane ende nge abalemi egento kere kiya gosike bwate quality ngiya gegochikomo amazao inchira kiechi akoroisia ebimeri ebi togutumia egento gekorwa soilless media. Soilless media jene gesanda kerigie coconut gesire tokoenda twagora bikoni gukuru Mombasa mono mono tokoenda oro twanyora ebikore tubibekire chigunimi twachiche process nero oro yogo nye treat kose konye sibia because riro bari ranie coconut amacha ya Mombasa abwate chichumbi onekere ikirega iga nkonyara tore process nere tubwate yoko chichumbi chiri twanya sibi abekera abeire ready twanya spread chitureye chichito igoro twake bikamago twabeke mbegu alafu twamago kumeka twamakonyira sakuru kwa germination room. Germination room ebwata conditions chile chingi ya germination ebwata musunta eyo kokera seedlings chichito chia germinate go germination percentage yabere igoro bakori gasi marenga bwate abakori gasi mbwate bali permanent bali 11 alafu ndo bwate bali bagocha buna litkorito go tuta batokonya balange 9 so abakori gasi mbali gaigane 20 ase ensemo yechiro nigo Otiso akwerera buna echiro yebimeri ebi nenkia toko ni Kenya yonsi tuwachibeka online kere bachinyorira online twabatenga chingeni chabeire bachicha twabaruseri kurwa chitureye chichito twababekera chibox ime twabatomera bali are korende emechando emenene agwetera nobokongu bwa mache engakio morakera aboigo chipara wano bune mbulego cha yabora obolemi bwito nkoira na bole insake so nyandiri tokonyora mache na botokonyara gukora farming irengi changamoto ende enene ende ne chipara kuruma igabaka loikie bimeri ali asaba de mibataite mono mono buna gusima changamoto ende kera tokoni ebimeri ebi online nkonyorore bali mimbaro baro batabwatu aminifu wataitogora ebimeri ontomere kogotogora bunako binyora igane yarogenda gwacha kaninde bono gutura chideni kurase serikali ye kaunti ya Nyamira aze wizara y'uburimi nigo umudirector David Munyi abasemiri abasae wesokia na kwibwatirania n'uburimi bwekerero naboigo kobamo erio koroisia ebyombe buna injira eyemo yabo gokonywa ne serikali ye kaunti katika county of government of Nyamira. Tungependa kwamba vijana ambao wanaingia katika sekta ya kilimo ni mzuri wajiunge na vikundi, wawe katika groups, kwa sababu itakuwa rahisi kuwafikia wakiwa groups badala ya kuwa individual. Omo director Munyi boigo omentire na kubeka arabwemero berio eribabwate ase okwene kianga oboremi nkusikwa bore bosyo ase kiwango kende kupromote youth in agriculture katika Nyamira County ndio tuhakikishe kwamba vijana wengi wanahusika katika kilimo. Pia katika Nyamira County kuna hii agripreneurs ambapo ni vijana ambao wamemaliza maybe wamefundishwa mambo ya kilimo katika university ama colleges, diploma colleges na certificate ambapo tumewapatia nafasi ya kufanya kama extension services. Agripreneurs watahusika katika kuwafundisha wakulima ili waingie katika the new technologies that are there. The new technologies that are there are many ambapo hao vijana watafundisha wakulima kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 3 hivi, ama opportunities ambazo ziko katika kilimo. Oboiga na bobosemia bwaye Nixon Otiso ochase abasae abasae gendona abateyo bole mingwa kana bole nende ntoganyanga watomanya gocha gosobole bole mina bogo chakabono iga nende na bogo kwa kende nabono na yo create gas riba gokonya koriye gas ntobwene toka innovative orengeringa asobole miowe gap nero robado because a population ya Kenya nende tagokina kerega nende tagokina yo it means abantu mbataite ndagira mono kingo reporter Getembe korwa igase kenyaro kya makairo egiye gotoka imeya ward ya Bogichora ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigadi Isemba
Getembe Television ekeonga kiamamugusi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya buatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale yuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo eyerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamugusi. Aje numwanchi bwenjiri bono amangana mayanaya umurubali bwo musaso ko Jumapili nigo urago chire eye masiyamba kurwa asikanise ya mwamba ni Yesu inyura ni Jumapili ye yichariki emerongibere na isato umutinyu kabere umwakoyo wikiriwe ngonsemera ngo ebere ni 5 mone ne yesabakwe abali kire mwensi abantu baito kocha se nyumba ya Nyasaye Intenomo askofu Isaya Onsongo Ngare naongo toka ase kanisa ya Mwamba ni Yesu Worship Center igotore maiga ya Oasis na Medford Hospital abu no mogotonyora Jumapili ye twabakaribishire abantu baito mwanyagetinge yonsi mochi ase kanisa ya Nyasaye no tubaganyete no toka karega iga Getembe TV radio na TV live no baga kare kanisa maiga karibu mwensi twabalikire abakorware abakorwange aserieta lya Yesu nchonyoro bubwibwao nchonyoro guseni bukwao nchonyoro guseni bwakwao no gusiburu kwa aserieta lya Yesu byamona sengenjo Nyasaye nabandendere moika sobuya na konyoro guseni kwaino aserieta lya Yesu karibu tumewakaribisha Mweba Getembe Television kubwatirana na Zuku Satellite niko barakoleta manganamba ya yemu asiyemo umirana numuradio go Mary Karembo Kerubo Nere DJ Alson kirobara kore emirimo yabo bunna butambe nteto kwariga ni mimuro uliko kumusasa ko kurwase TV na radio ta Getembe Radio FM Getembe TV Jumapili nteto ko bariga ni asikanza ya Yesu ni mwamba kwanirane moje to worship am gostumo wa Nyasaye amo ase Getembe TV na Getembe Radio travel live
koruga iga ensemo ya Oasis magega yaye ikanisa ya Yesu ni Mwamba Noere Worship Center. Ne yamasema kurase kanisa ya Mwamba ni Yesu ni nchuo tusasime omunguro. Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. Karibu sana neno mwancho morigeria hase kionga chinsa ibere ensemeiga ya kabiro mbya muna soko gendra gosangana into na bono toko gendra kwemanya maega ye obotutukano kororoka naso guikanya obokoreri boro ya se skuru rio bobunde ya Kisii National Polytechnic abego ko romo waziri bwechiseme Mheshimiwa Julius Bigosio gamba kunyara koba ega korosia ikiombekerikira chikoringoria obokoreri obubogenda tekore kiwa se skuru yo nigegatia baibori na bwiga babwatani kurwa se county ya Kisii banyarogweso kya ritkoria lero na kwandra emiroberio yegendete gwikiraniwa ase skuru ya seba mochire bono botumiki bwechi besa abona seba rogo saba cha sumurai bwense ya Kenya Moske William Ruto anyarko baka gwesona negati na koringoria emechando yegendete koneki wa ase skuru. Migosi, jana umesema ya kwamba umetuma delegation kuingia Kisii National Polytechnic ili waweze kufanya uchunguzi kuhusu wizi na mismanagement, corruption, embezzlement of public funds, na vile vile kujua haswa ni shida gani ambayo imekumba the Kisii National Polytechnic. Kuna pesa ilikuwa inakuja 70 million na ilikuwa ijenga 2 boreholes, ijenga 2 perimeter walls, itengeneza generator, iweke lift kwa ile block ya tuition, ifanye landscaping kwa ile block, alafu itengeneze barabara kutoka hapo mpaka chini the main gate, alafu kisha hii pesa ilikubaliwa na Mheshimiwa Rais. Unakumbuka ya kwamba wakati ulikuja hapa pia ulipeana ICT hub, asking the president not to take this thing lightly because the Kisii people are watching you, the nation is watching you. Tukuskabosio mwancho morigeria murai bwense ya Kenya Moske William Ruto niganya agakurwa okuboria gochiase abaraibonsi bage siasa koneke bunango chabaramo kubwatara na bunenchiremo yogo chigikende bokorari borobuya gochiase abananchi asebona atebire serikali ya Kenya kwanza terigo chigotwara gwanchirya konde gwensi aso goikende obokorari obigabwa magendro gochiase abananchi nigaringe ko yakwana iga ase county ya Kilifi ase keno mwegabwa matanga boko mwenia Moske Mogaka Kingi oyure tato mwabo Moske Amason Kingi mo speaker bwebunge ya Senate. Tumekuwa na baadhi ya Wakenya ambao wanahisi ya kwamba wamebaguliwa, wameachwa nyuma, hawako katika ile harakati ya sote tukitembea kama Wakenya. Na ndio sababu hiyo nikasema ili kuondoa hiyo ubaguzi ambayo imekita mizizi, Wakenya wengine wakajihisi ya kwamba wao sio Wakenya kamili, nikasema tutaweka mpango na mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaweka usawa katika taifa letu la Kenya. And I want to say I am committed, I am unapologetic about making sure that there is equity in the Republic of Kenya. Kwamba counties 14 ikiwemo county ya Kilifi ambazo ziliachwa nyuma kwa mambo ya kuunganisha stima, sasa watapata stima kama kaunti zile zingine zote. Na ndio sababu hiyo kaunti hii ya Kilifi mtapata shilingi bilioni 2
kwa ajili ya kusukuma mambo ya kuunganisha stima, na tunataka kuunganisha stima watu 21,000 wengine wapya katika huduma ya stima. Na sensemo ya mukonyi bumuraibwe semuske Professor Abraham Kithure Kindiki okwana somo yogoyo nere ni garuro kuboria gochiase abananchi ko babatoeru na kurwari bagario kweneke abarainko bwaterana bare gochigwikirane bokora liboro buya na bwiga saruro gosaba gochiase abaraibane kibuna kubwaterana bare ne chinse chinde chisko gochia kweneke amagendro ande mono gokinia orogongo rwa Afrika. Na nishukuru pia mzee wetu Mheshimiwa Raila Odinga vile akaamua mambo ya uchaguzi imekwisha na mkaanza kufanya kazi pamoja, na ndiposa tunawapongeza ya kwamba kwa sababu ya umoja wenu nchi imekuwa na amani. Na juzi karibu Mheshimiwa Raila Odinga apate kile kiti alikuwa anatafuta, haikuwezekana. But we all lost as a country, as a team. Na sisi tunaomba tukiendelea mbele, Mkenya yoyote ambaye anatafuta nafasi za kimataifa, hata Prime Minister Raila Odinga kama kuna nafasi ingine ataomba ya kimataifa, ama Mkenya yoyote mwingine, tusimame kama taifa behind our own, because the success of every Kenyan, the success of one Kenyan is the success of the entire country. Kwa hivyo jukumu letu tuungane tuwe kitu kimoja. Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba jukumu la serikali wakati wanafanya maendeleo kulingana na katiba yetu ni lazima tufanye kile wanaita public participation. Kwa viongozi wetu wa kidini mnaelewa vizuri, hawa wanasiasa wanaelewa vizuri. Kuna viongozi wengine hata wanatumia nafasi zao kwa jukwaa la kanisa, wanasema serikali isiambie watu wanafanya nini, wafanye tu. Haiwezekani. Kulingana na katiba ni lazima tuwe na public participation, tueleze, kwa sababu huenda tukisema tu serikali ifanye, labda watafanya kitu ambacho kitakera wananchi na wananchi watasema Mancho muriria wikiragwo no tuikira mweri we mese kionga chinsa ibere a senchira yubo ikirano logo saba kwaninga kwanyara koba gokwe manyari aene kiwe wikira boninga nandike koroga chinsa inya sobut ko bwarero ninchikora na semese kionga chinsa inye to sange a senchira yubo ikirano gendra gotwara oburigirio bya wemeroberia gendrete ya Getembe TV Wilson Makori ne ronkonya kurwa sensemo yumono we manyerio chekoro kwa Clinton Ndigi. Getembe Television, Ekionga.